Politsei palub avalikkuse kaasabi tuvastamaks fotol olevat meest ja naist, keda kahtlustatakse 7. veebruaril toime pandud vargustest Tallinna kesklinnas asuvatest juveelipoodidest. Hetkeseisega meil on teada oleva kaks juhtumit, mõlemalt Tallinna kesklinna kandis ja siis varastati mõlemas juveelipoes sõrmused maksumusega 5,000–10,000 eurot. Nad hästi emotsionaalselt suhtlesid, mees ütles, et ta on Itaaliast pärit, nad vaatasid ehteid, hästi kaootiliselt neid proovisid, seinas seinani, aga näita seda, siis läheb teise kappi otsa näita sealt midagi. Mingi hetk naiste rahvas hakkas minuga suhtlema, esitama küsimusi ja selja taga teises kappis meeste rahvas sellel ajal asendas meie sõrmuse mingi teise sõrmuse. Praeguseks proovime tuvastada isikud ja saada nende motiivi aru ja siis juba tegutseme edasi. Kõigilt, kes tunnevad ära pildil olevad inimesed, palume anda sellest märku politseile helistades numbril 59 12 45 28 või kirjutades e-mailil sergei.nikiforov@politsei.ee.